Jo tapamme nuun huutos healo, triskaide katoi tees neronos hegemonias ete, panemu numeniai. Romaioide ton Josepon anas de tuuntes, katatorgens preteran, kais podra tu strategu pilotimu menu, megiste garen moira tu polemu leptes. Tuus tene cruz die reunon, kai tuus apocryphus tes poleos mucus. Hodarti tes poleos faliscomenes, daimonioi tinis energiae cresamenos, messon men heauton eklepte ton polemion, katalletai destina batun lakon, hoi platus pelaion dies deucto katapleuran, toi sanoten auraton. Enta tetta raccontamen ton episemon andras catalambane lantanontas, parasceuende pitedeon ucoligais hemerais diarceen dunamenen. Met hemeran menun hupestelleto, ton polemion pantadiele proton, nuktos danion esdete drasmu diadussin, kaitas pulakas kateskepteto. Prurumenon de pantacoton panton diauton, hos laten ugen, autis estos pelaion cateie. Duomenun hemeras dialantane, teide tritei, gunaikos haluses ton famautois, menuetai, kai Vespasianos autica metaspudes, tempe duo ciliarcus, Paulinon kai Gallicanon, dexias toios epoi dunai celeusas, kai protrepsomenus anelten. Apricomenoide parecalun hutoiton andra, kai pistes peri soterias didosan, umen epeton. Ecar hone coseen tontos autad rasan tapaten, ucec tu pyse ton paracalunton femeru, tas hupopsias sun elegen. Et die tos epitimorian procalumenus. Heos Vespasianos, triton epipempe ciliarchon, Nicanora, gnorimon toios epoi caesunete palai. Parelton duutos, tote pyse Romaion creston pros husan fapax felosi diexeie, kai hos diareteen autos taumasdoito malon emisoito proston hegemonon. Spudas dente ton strategon, ucepi timorian agagen auton, en aigartauten kai para me proiontos laben, alla suosai proerumnon andragenaion. Prosetithe dos utan Vespasianos en edreuon pilon epempen, hinatu kakistu pragmatos prostese tai tokalliston, apistias pilian, utan autos apateson andra pilon hupecusen elten. Endoiasdontos de tuio sepu kai proston Nicanora, tomen stratiotikon huporges, e kai entos pelaion formeto, cate cedautus hopolemarchos, sdo gresaiton andra piloti muumenos. Hos dote Nicanor proseceto liparon, caitas apelas tu polemiu pletus hoiosepos ematen, anamnesis auton ton dianuctos oneron esercetai, di huon hoteos, taas te melusa sum foras autoi prusemainen Judaion, caita peritus Romaion Basilees somena. Enda caiperi crisses oneron ficanossum baleen tam fibolos hupotu teu legomena. Tongemen fieron biblon uke gnoetas propheteas, hos anautos teon fiereus, kai fiereon engonos. Hon epites tot horas entus genomenos, caita pricode ton prospaton oneron spassas phantasmata, prospere toi theoi lele tuian eucen. Cape deto Judaion, epe pulon o classaido kesoi toi ctisanti, metebbe de pros Romaius hetuce pasa, caiten men psucen pelexo tamellon taepeen, didomimen Romaioistas ceras fecon, cais do, marturomaidos uprodotes,
alla sosape mi diakonos. Taute pon en didu toi ni kanori. Kai ton judaion hoisun kataprugontes, hoston Joosepon syniesan ekonta tois parakalusin, atroi peristantes, galagan stenaksean ebon, hoi patrioi nomoi, kai kate presai theos, hoi judaiois ktissas psukas tanatu katapronusas. Pylos does Joosepe, kai pos hupomenes horan doulos. Hosta keos epelatus autu. Possus huper eleuterias apotnesken epesas. Pseudemen aradoxan Andreas, pseudede caesun esios eces, ege soterian menelpisdes par fois hutos epolemesas. Sodstai dupekenon canei bebaion teles. Al caesoi leten dinasautu, catecen he Romaion tuce, pronoeteon hemin tu patriu Cleus. Cresomensoi dexian cae Xipros. Sudan men fecont nesceis, Judaion strategos, andacon prodotes tetnexe. Taut hamalegontes epanetenan tota Xipre, kai diepelun anai reesen auton, tois Romaiois endidoie. Desas deten ephodon Joosepos, kai prodosian enai fegumnos ton tu teu prostagmaton, proapotanoites diangelias, ercto prosautus philosopen epites anances. Tigartos uton ephe spronauton fetairoi pronomen, tita piltata diastasiasdomen soma kai psuken, lactoitis me presin, aloidasi Romaioi tuutoge, kalonen polemoit nesken, alla polemu nomoi, tuutestin hupoton kratunton. Emenun ton Romaion apostrephomaisideron, axios ale tosemi tu muxipus caeceros mes. Et genus es ercetai pedopolemiu, possoi dicae otronan hemas, hemon autones eltoi. Caegare lition tauta trans prasautus, perihuon prosecenus distamata. Calon hupertes eleuterias apotnesken. Premicago, macomenus mentoi, cae hupoton apraerumenon auten. Nun dutes macen antiasdus in hemin, utanai rus in hemas. De los domoios hotemebu lomenos tnesken hotandei, cae hobu lomenos hotan medei. Tita caide doicotes pros Romaius uc animen, arau thanaton, et honde doicamen ecton ectron hupopteuomenon, heautois bebaion epistesomen, alla dulean retis, panugun nunes meneleuteroi, genaion danelen heauton pesetis, umenun alla genestaton, hos egoge cae cuberneten hegumai de lotaton, hostis chemona dedoikos, protes tuelles baptisen fecontos capros. Alla men heautocheria caetes coines hapantons doion pusios allotrion, cae proston ctisanta theon hemas stina sebea. Ton menges doion, udenestin hotneske metapronoia sedi hautu, pusios garnomos iscuros en hapasi tos deen etelen. Diatuto, caetus praneros apraerumenus hemas tutu, polemius regumeta, caetus exenedras timorumeta. Donde theon ugoeste aganacten, hutan anthropos autu todoron hubrisdei. Caegare lepramen paregenuto enai, caetomecetenai palinecenoi didomen. Tamenge somatat ne tapasi, caec ptartes hules demiurgetai, psucedat thanatos cae teu moira toi somasin enoikisdetai.
et anmen appaniseitis anthropu parakatatheken ediathe taikakos, poneros enaidoke kai apistos. Edetis tus pterusomatos ek baleten parakatatheken tu theu, lele tenaidoke tonadikumenon. Kai kolasden mentus apodrantas oiketas, dikaion nomistai, kan ponerus katalipposi despotas. Autoide kalliston despoteen apodidrascontes, ton theon, udocumen asebeen. Arukiste hoditon menexionton tu biu kataton tes physios nomon, kaitole pten paratu theu creos, ecti nunton hotan hodus comissas taitelei, cleos menaionion, oikoide kai geneai bebaioi. Kataraide kai epekoi menusin haipsu kai, koron uranu lacusaiton hagiotaton, enten ec peritropees aionon hagnois palin antenoikisdon tai somasin. Hossoisde katheauton emanesan haikeres, tuuton haides mendectaitas psukas scotioteros, hode tuuton pater theos, esengonus timoretai tus pateron hubristas. Dia tuuto memise tai paratoi theoi tuuto, kai paratoi soprotatoi kalasdetai nomotetei. Tus gun anelontas heutus, paramen femin, me criheliudusios ataphus ecrypten ecrinan, kai toi kai polemius tapten, themiton fegumenoi. Parheteroisde, kai taas dexias ton toiuton nekron apokopteen keleusan, hais strateusan to katheauton, hegumenoi katapertosoma tes psyches allotrion, huuto kaiten kvera tu somatos. Kalon nuun hetairoi dikkaja proneen, kai metais anthropinaisum forais, prosthenait eneston ctissanta hemas tu sebean. Sods destaidoke, sods dometa. Kai daruka doxos he soteria par fois diatos uton ergon, epedexameta tas aretas. Et tnanai, kalon hupoton felonton. Umeta besomaidego esten ton polemion taxin, hinem autu prodotes genomai. Kaigaran heen polluton automolunton prostus polemius elitiotoros, ege kenoimen episoteriai tuuto pratusin, ego de papoleai kaige temautu. Ten mentoi chromaion nedran epeucumai, me tagardexiananai rumenos, hupauton eutumos tetnexomai, ten ton pseusamenon apistian, nices mesdon apoperon paramution. Homenun Iosepos pollatoiauta pros apotropeen tes autokerias elegen. Hoide pe fragmenas apognose tas acoase contes, hosan palai kathosiosantes feutus toi thanatoi, paroxunon to prosauton, kai prostrekon allos alloten xiperes, et kakis dontes anandrian, kai hos hekastos autica plexon delos en. Hode tonmen onomastikaloon, toide strategikoteron emblepon, tuude drattomnos tes dexias, honde dese dusopon, kai poikilois diai rumenos pathesin epites anances, ergen apotes prages panton ton sideron, hos pertacuklo tenta ton therion, aepros ton kataptomenon antistrepomenos. Tonde kaiparatas skatta sumforas etiton strategon aidumenon, para luon tomen haidexiai, periolistana de taxiphe, kai polloi tas rompraias epiperontes, automatos paretesan. Hoden taisame caniais uge poresen epinoias, alla pisteuon toike demoni theoi, ten soterian paraballetai, kai epe de dedoctai totnesken, epe pere cleroi tas allelons pragas epitrepsomen, hola condupotum et auton piptetto, kai diodeuse panton hutos hetukhe,
Mede pites idias gesto dexias hekastos. Adicongar oikomenon ton allon, tina metanoesanta so tenai. Pistos sedoxe tau tepon, caisune kleruto pesas. He toimendo lacon toimet hauton parekhetens pragen, hos auticat et nexomenu caitu strategu. Sdoes garhedio ton metatuio sepu thanaton fegunto. Catalepetaidutos et hupotuches crelegen et hupoteu pronoias sun heteroi, cais pudasdon met hupotu cleru catadicasthenai, met et eleutaios lepoito, mianaiten dexian humopulloi ponoi, pete cagenon epipiste sden. Homenun huto tonte Romaion, kai tonton oikeon diaprugon polemon, epi Vespasianon egeto diatu Nikanoros. Hoide Romaioi pantes epi tean autus netrakon, kai tu pletus sunt libomenu peritoi strategoi, torbosen poikilos, ton mengege toton epitoi leptenti, ton da pelun ton den gutten ideen biasdomenon. Kai hoimen, poroten, kolasden bon ton polemion, tuusde plesion anamnesis autu ton ergones eie, kai prosten metabolen tambos. Ton tegemonon udesen hos, kai protron orgisdeto, tote prosten opsin uken edoken autu. Mallista de ton titon exairetos, tote carterikonen tai symphorais heire tuujo sepu, kai prosten helikiaan eleos. Anamimnes komenonte ton palaima komenon, kai tonen kersinek tron artikemenon foronta. Parendenoen hoson dunatai tukhe, kai fosoxeamen polemu rope, ton dantropinon uden bebajon. Paro kai tote sundiet hekemen pleestus heutoi, kai pros oikton tuujo sepu. Pleeste daudoi kai paratoi patri, moira soteria segeneto. Homentoi Vespasianos prurenauton metapolesas proleas prosetatten, hosana pempso nautican eroni. Tuuta kuusas, ho Josepos monoi ti dialectenai telen elegenautoi. Metasteesa menu de genu, plen tu paidos titu kaiduoin pylon, tu sallus hapantas. Symen, epen, Vespasiane, nomisdes aikmallo ton auto monon ele pönaiton Josepon. Ego d'angelos feco soimes donon. Megar hupoteu propempomenos, eiden ton Judaion nomon, kai pos strategois apotnesken prepe. Nerro nime pempeis. Tigar, hoi meta nerrona me crisudi adocoi menusi. Su, Caesar Vespasiane, kai autocrator su, kai pais hosos hutos. Desme demenunas palesteron, kai teres autoi, despotes mengar monone musu, Caesar, alla kai ges kai talates, kai pantos anthropon genus. Ego depitimo rian deomai pruras mesdonos, ekatas kediasdo kai teu. Taute pontos para cremamen Vespasianos apisteen doce, kai ton Josepon hupelambane tauta perisoterias panurgen. Kata microndes pistin hupegeto, tu teu diegerontos auton esten hegemoniaan ede, kai ta skeptra dichteron semeon prodecnuntos. Atrecede ton Josepon canallois katelambane, ton gartois aporretois paratu konton pylon, hateros taumasden ephe, pos ute tois epiton jo tapaton perihaloseos, ut hautoi prumanteusato peri aikmalosias, me tauta lerose diacruomenu tas epauton orgas. Hode Josepos, kai tois jo tapate nois,
hoti metatettarakosteen hebdomen hemeran, chalosontai, proepen ephe, kai hoti proshromaion autos sdogrethesetai. Tauta paraton aikmaloton katidian hos pasianos ekputomenos, hos heurisken alete, huto pisteuen periton katauton erkto. Pruras menun kaidesmon ukanieton Josepon, edoretodes heti kai tois allois kemeliois, philopronumenoste kai periepon dietele, tapolla tituteiti mei synerguntos.